jamais je ne me serais tant égaré, et voyais dans une concavité halitueuse, mon ardeur s'écoulant comme à travers les barreaux d'une herse. Le peuple, garrotté, suffoque sur les trottoirs. Il est proscrit au chaland de circuler. C'est le bloc qui fait son malin, il fait obstacle, il se défend de l'extase. Il se broie les os sur les chevaux de frise et la grève septentrionale se souvient de son sang. Sang, vieux sang d'un certain été, ne plus oublier, ne pas oublier l'été, ne rien oublier, ni la voix des irresponsables au galimatias assommant sur le parvis, ni les pleurs des veuves qui grattent la terre, qui se griffent les cuisses, gémissent et s'arrachent les cheveux à pleine main. Guerriers se sodomisent dans les tranchées, dans les bunkers, à la dérobée. Les casemates retentissent du bruit des vociférations. Actes à la hussarde. Ne rien oublier. Attendre le soir de sa vie et voir son ombre s'éloigner par la croisée du suprême niveau durant les veillées. À tisser. Tout doit repartir. Ne rien oublier. Le torboyau dans la case pour violer les jeunes filles tout le jour. L'alcool dans la hutte pour violer les jeunes filles toute si la nuit avec le son des coupes-coupes. Et la nausée de leur souffrance dans le poitrail. Ne rien oublier. Ne rien oublier. Les nations ne tiennent pas leurs promesses. La confidence peut être l'enfer. La puanteur des excréments dans l'écuelle, les moustiques qui fuient les panses gonflées de sang volé. C'est rejoindre le purin et amoindrir éternellement et en profondeur. C'est habiller un pays qui ruisselle de moiteur, qui suinte de générosité, mais qui souffre des égorgements des frères de Tibérine. Tout doit émouvoir. Le café du matin partagé, le pain partagé, les soins partagés, le luisant d'un acier qui transforme une figure amie. Une chair qui se raidit sur l'herbe grillée. Une voix. Peut-être que tu vas mourir. Tout est continuellement risqué. Toujours. Dans le noir. Avec des yeux sombres. Ne rien oublier encore. La peur dans les trains. Les mains qui agrippent et se tendent. L'odeur des corps. Indifférente à mon chagrin. La cloche de l'église de Treblinka qui sépare ta nuit de ma journée, des fils de fer barbelés, tels des couronnes d'épines
l'image de la terreur allemande, la déraison de tout un peuple. Tout doit rester, tout doit persister. Ta rage qui écume la rochère, tes défenseurs qui ne savent plus que te tourmenter dans le froid, la nuit qui décuple le désir des frères, assassins de leurs frères, jusque dans le déni de leur meurtre, et ta soif, ô Khmer rouge, de férocité sur moi. Tu as pris ma vie, tu m'as privé l'histoire. Je suis le guerrier fiévreux qui fait retraite dans la fumée crasseuse. Je suis le vestige du sacrifice cambodgien. Au-dedans, il y a ta destruction. Rends-moi mes sens inconnus, mes sens restent ignorants de prier. On voit à travers moi. Je suis l'indigence précaire que tu gèles avec une haleine indifférente. Elle ne souffle pas entre les branches. Je patauge dans l'onde cirée, dans la brûlure de tes serments. Je me remémore toutefois dans mes résurgences, Srebrenica, Srebrenica. Une bouche, des prunelles noires, la face était pâle, usée, ne pouvait parler. C'était un reproche, un baragouin de maton. Je pataugeais, mais j'avais une conviction, où était-elle, qui me l'avait volée. Peuple massacré, je suis aussi le vestige du peuple arménien. Ce monde est irréel, tout doit rechuter. Le suprême qui se remplit, si vaste, si vaste. Je le sens chevillé à mon corps, au-dessus de mes cuisses. Je le sens, enfin, je divague. Holomodor. Holomodor. Je vois des bras tchétchènes arrachés du corps. Je vois des couteaux dans les bas-ventres et des hommes évidés qui gesticulent encore, perdant leurs boyaux, ivoirins. Pas vite, va-t'en guerre sale. Argentine. Argentine. Tu égares ta raison. Tes disparus forcés, tes bébés volés. Comme j'ai perdu ma chimère. Je me remémore un crépuscule sans un cri, où me revenait l'étrangeté d'une peinture de Hieronymus van Aken. Je devais reconquérir ma liberté, celle des montagnes qui se désagrègent en scories, celle des forêts où le soleil fatigue à parvenir, le bal des fous. Des fous de génocide, de massacre,
d'extermination des jours et des nuits de Saint-Barthélemy dans les capitales, des ports et des gares, dans des camps et des stades. N'omettons pas ces jours où les escarbilles nous faisaient cligner des yeux. Juste quelques cendres de juifs qui montaient vers les nuages. La chaud. Buchenwald. Sachsenhausen. Lichtenburg. Flossenburg. Mauthausen. Danzig. Struthof. Auschwitz. Ah, ne rien oublier. Encore et encore. Du massacre des moines de Tibérine, de la messe sanglante d'Oradour-sur-Glane, des atomisations d'Hiroshima, de Nagasaki, de l'anéantissement de Hama par les fascistes, de l'exécution des Kurdes sur l'ordre de Saddam Hussein, des persécutions iraniennes sur l'ordre de Khomeini, de la répression de Tiananmen par l'armée chinoise, des égorgements de Visegrad et des falaises de Korychali. Mais aussi ceux, pêle-mêle, du Congo, du Darfour, de Tikrit, de Badouche, ils sont tombés. Au printemps, en été, en automne, en hiver, cette mémoire, notre souvenir, briser ce qui nous enchaîne, notre pacte, l'horreur, l'horreur, l'horreur de ces contorsions.